Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang, diesek uban lah banyak manabuak, gigi lah banyak nan guguak, mato lah mulai kabuak-kabuak, nan katuju makan bubuak. Kok duduak lah suko maunjuak-unjuak, lah mango-ango pintu kubua. Jan katuik lo kaki mak maunjuak je lah, ndak ado urang bao berang doh. Ado lo mangaji patang tu, Pak, di daerah Sinanaha tu, alun jadi mangaji di dalam maunjuak je sadolah aneh. Tu paniang lo awak deh, baalah mak juo jo apak ko maunjua je. Tu ambo sabuikan, iyo rancana bapak ibu ka mati, iyo lah banyak nan maunjua-unjua. Langsuang nyo katuikan kaki e. Takuik e mati ibu bapak, dareh lo lasau katuik e tu. Adik ibu bapak di siko ko ado nan takuik mati. Ado nan takuik mati. Kalau ado nan takuik mati, jan iduik. Nyo urang iduik amuah mati, urang mati amuah iduik baliak. Kan iyo ndak? Nan kamatian tu ndak dapek di kito dek bapak. Ndak dapek di awak doh. Tu mangkonyo badaulu bakudian yang namonyo maninggal dunia ko. Tu mangkonyo, wahai Muhammad, hiduplah sesuka hatimu, tapi ingat, setelah hidup kamu akan menempuh yang namanya kematian. Bu. Oh, Bu. Pak. Oh, Pak. Awak ko maninggal dunia, ibu bapak badulu bakudian, jangan, jangan. Kadang-kadang ibu-ibu daulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian, ibu-ibu daulu. Tu beda tu nyo tu. Kan iyo ndak? Kadang-kadang kini ko apak-apak daulu mati, ambo kudian. Kadang ambo bana nan kudian, apak-apak daulu. Kan apo, Pak, nak? Nan jaleh sasampai aja mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabilo ajal kito lah sampai, bilangan lah sudah, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Di datiak nan sadatiak, angin nan batiuik, ombak nan basabuang. Ndak bisa kito undur walaupun gak sesaat, ndak lo bisa kito lajukan walaupun gak sadatiak. Apabilo ajal kito lah sampai, nan mati tetap mati. Sabab parjalanan kito panjang lai, Bu Bapak. A, bekal yang kito persiapkan kini. Andaikan ibu bapak lah baumua kini ko 50 taun, lai ado gak ti umua awak gak 50 taun tu lai? Oh, lai, eh. Lai, Pak. Lai kecek apak. Yakin lo apak umua gak 50 taun lai? Ado baa tu, Pak, kalau lai yakin tu. Ibu-ibu lai yakin umua awak gak 50 taun lai? Wallahu a'lam bissawab lah. Tu patang banyak urang nan maningga tu, Bu, ah. Lah sampai aja maningga, lai ndak muah iduik doh lai. Ambo na, Bu, ah, kalau lah sampai ajal ambo, ambo ndak muah iduik doh lai. Tapi kalau alun sampai ajal ambo, ambo ndak ka muah mati doh. Kalau ibu bapak baa? Samo baa ko? Tibo aja mati. Kalau ndak tibo aja, iduik je lo. Ah, iduik je lah. Pi doa je lah. Ndak paralu na umua panjang-panjang na iduik di dunia ko, ibu bapak. Lah ado umua awak 60 taun, ah, mati lah lai. Ndak baa doh. Pi siap ambek ka lawak dulu. Lai namuah ibu bapak masuak sarugo samo Nabi? Ado barencana di siko ko masuak ka dalam narako? Kan dak ado doh, ndak? Rencana ibu bapak kan masuak ka dalam sarugo di siko, ndak? Dak ado baniaik singgah di narako gak sabanta doh. Ndak, singgah gak 2 ari je dalam narako, baa nyo? Dak lo namuah awak doh. Atau 1,5 ari je lah awak samo awak. Oi, ndak lo doh. Tu baa ndaknyo langsuang awak masuak ka dalam sarugo. Maninggan sumbayang lai ado. Ah, lai ndak lai baa, cek bu. Ah, lai kecek. Lai kecek, Pak. Nan jaleh masuak ka sarugo dulu, Ustaz, pakaro sumbayang tu beko tu. Pakaro solat tu beko tu. Lai amuah agak ati tu. Lai ado awak mancaliak anak awak dirikan subuah. Lai tadanga awak anak awak kini ko balagu. Lagu-lagunyo yang menginsaf-insafkan diri. Ah, lagunyo tu. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya tuk orang suci. Carilah pintu surga dengan amal. Bako lambok tu bunyi tu. Sabanta ko mairiangan awak lai dari happy lambok di ujuang lai. Jo amal surang-surang masuak ka dalam sarugo ko, ibu bapak, ndak bisa awak manumpang ka urang doh. Contoh kini awak barangkek dari rumah, kecek kawan awak ka makai awak, "Bu, Uni, iyo, kama Uni namuah ko?" "Awak pai ka Masjid Taqwa." Acara tu, ka bae kini ko urang wirid bulanan atau wirid pengajian. Dari ma ustaz penceramahnyo? Kabanyo dari Sintuak Padang Pariaman. Oh, jauah tu, ya? Iyo, awak mungkin ndak bisa pai do Ni, tapi manumpang je lah awak ka Uni ciek. Kalau pai Uni beko kan dapek pahalo Ni tu. Ah, bagi duo je awak pahalo tu baa, kecek. Dah muah awak. Mati je lah, ya. Awak lah latiah-latiah, ah, dibagi duo lo pahalo. Ah, tu tidak bisa. Di alangkah bahagianyo ibu bapak yang hadir pado kini malam, ko awak dia nanti diakuinyo dek Rasulullah sebagai umatnyo nanti. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak yang dimuliakan Allah, sasuai janji nan dibuek padang nan kito ukua, bahwasanyo kito pado kini malam ko bawirid pengajian. Kan iyo model tu ndak? Maulang-ulang kaji namonyo ndak? Sabab kato petatah, apa kaji dek baulang, pasa jalan dek batampuah. Kalau kini ko ndak diulang kaji ko, mak, amuah lah awak lupo deh. Atau kini ko kito manampuah suatu jalan, yang mano jalan tersebut lah apa dah awak kiro, ndak ado-ado je awak ka sinan lai. Pai awak sakali lai ka situ, kadang amuah lupo awak jalan lai nah. Contoh ambo tadi, lupo lo ambo jalan kamari ko. Kama lah simpang ko kecek. Awak acok mangaji di Masjid Al-Ihsan tu, di Mancuang tu, acok mangaji di sinan tu, mak, di bulan Ramadan, sering awak masuak di situ. Tapi Ramadan patang dah satuak doh lai. Ramadan dulu-dulu pernah awak masuak mangaji di sinan. Mana tahu ado jamaah yang lah pernah basobok jo ambo di situ. Kan iyo ndak? Jadi sabalum kini ko kaji ambo mulai, ibu bapak, ko ado yang ingin bertanya beko, ancak ambo sabuik ndak? Tu beko batanyo-tanyo lo awak, dima ungku e tu, dima ustad e tu, dima sosok jarami e. Namo ambo diagiah urang tuo, amak jo apak, Rahmat Daniel, panggilan Daniel. Tamat SD, lanjut SD, setelah tamat SD, lanjut SMP, setelah SMP, lanjut ka Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah Pasir Putih Singguling, pimpinan Abuya Jali Sarana Ungku Sinaro Makuto, SH. Tu pondok yang partamo ambo tampuah. Setelah tu lanjut ambo ka Pondok Pesantren Jamiatul Mukminin Sintoga, Nagari Sintuak, dakek Simpang Tigo Sintuak. Pimpinan pondok yang partamo Nurul Yakin Sadaniyah, yaitunyo Buya Jalil Sadana. Pimpinan pondok yang kaduo yang ambo tempuh, yaitunyo Buya Azwar atau Ungku Sidi. Alhamdulillah, kalau di Padang Pariaman tu, ibu bapak, kalau tamaik awak kini ko mamondok, diagiah gelar tuangku. Kalau laki-laki tuangku, kalau perempuan tuangki namonyo. Kalau perempuan ustazah, kalau laki-laki ustad. Alhamdulillah, gelar ambo diagiah Buya, yaitunyo Tuangku Labai Bagindo. Di ndak ado nan batanyo beko tu lai, Pak, ah? Ndak ado batanyo beko tu lai, Bu, tu beko pulang awak dari masjid ko, sia penceramahnyo tadi, Uni, kecek urang ka makai awak. Ndak tantu dek awak ado sia ustad e tu, pokoknyo ustad tu itam aja bantuak e. Sudah itam kini ko kuruih lo badan e, sudah kuruih ketek lo, tapi sungguah pun itam dunia ustad tu tapi manih nah. Ah, ado lo, anu e, namo e ko, ado lo untuang e, kalau nyabuik tagah tu. Kan iyo ndak? Nyo rancak awak ko ibu bapak kalau itam manih, abih itam e tingga manih e. Jan sampai abih kini ko manih, kalau abih manih tu tingga itam lai. Di bauntuang ibu-ibu nan lai rajin kini ko beribadah, nan lai rajin sujud kapado Allah Subhanahu Wa Taala, kok itam bana kulik awak, itamnyo indak itam bakabuik doh. Agak ado kini ko itamnyo tu agak tano sangenek, agak ado cahaya-cahaya. Caliaklah bantuak ibu bapak yang hadir pado kini malam ko, ha. Aku ndak tangguang rancak-rancak bantuak e doh, ha. Ahli surga nanti, insya Allah. Kan iyo ndak? Amin, amin, ya rabbal alamin. Kalahiran ambo yaitunyo 1999, tapi umua ambo kini ko labiah dan kurang 26 tahun. Ada yang ingin bertanya? Tanyo ciek ustaz, a tu lah mini ustaz. Ah. Nyo satiok urang mangaji, kadang mini nan nyo tanyo bagai. Alhamdulillah, sampai kini alun doli. Dek, kalau ado ibu bapak nan katuju jo ambo, beko ambiaklah. Tapi ndak untuak ibu-ibu doh. Go beko untuak ibu-ibu lah, beko awak, iyolah ustaz tu lah untuak awak, ndak untuak ibu-ibu doh. Untuak sia nyo? Ah, tu. Kan iyo ndak? Oh, awak kini ko katuju jo ustaz, baa caro awak ambiak ustaz, diambiaklah. Tapi kalau di Padang Pariaman, ustaz ko atau tuangku ko pakai uang ilang namonyo, alias pakai uang japuik. Ado patang tu kawan ambo, ibu bapak, baurang rumah, tu uang ilang 35 juta saja. Ado lo cek lai kapatang kawan ambo, senior ambo, uang ilang e sambang batabu 15 juta. Ah, tu lamba tabu e tu, Pak. Lamba tabu e tu, Bu. Tapi kalau nan ambo kecek buya ambo ndak paralu pakai-pakai uang ilang. Dek katuju di ibu jo apak ambo beko ndak paralu pakai-pakai uang ilang, ndak paralu pakai-pakai uang japuik. Tu baa nyo ustaz, sadakah je lah labiahan gak 50 juta. Itulah dulu segelintir salam perkenalan dari ambo ibu bapak. Lah, ibaraik oto, ibu bapak, oto ka barangkek lai. Nan maduduak nan tempang-tempang, nan ma nan makuak-kuak tangguang, kok takuaik di ambo gas e beko talantuang kapalo awak, kini nyalangan incek mato ibu bapak dulu lah nyalang. Alah. Alah, alhamdulillah, ndak buliah lalok doh, ah. Sabab dalam wirid pengajian ko, panyakik yang sering kito temukan, yaitunyo ado tigo macam panyakiknyo, ibu bapak. Bosabuikan nan tigo ko piliah je lah di ibu bapak beko deh. Yang partamo, ado urang ko mangaji bantuak ikan sehat. Baa bantuak ikan sehat, Ustaz? Tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo ndak nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado kito pareso sia nan diri awak. Satitiak jadikan ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang, bulek buliah diguluangkan, picak buliah dilayangkan, ko nan banamo ikan sehat, ibu jo bapak. Ikan a namo tadi tu? Ikan sehat. Yang kaduo, ado lo urang ko mangaji bantuak ikan kanai bius. Baa bantuak ikan kanai bius ko, Ustaz? Nan muluik lai tangango, tetapi makan dak talok doh, ibu bapak. Nan kecek ustaz di muko, nan kecek buya di muko, ko aia matonyo nan maintiak-intiak kalua, mamikiakan iduik ka mati. Kiro e, aia liuanyo nan lah bapetai-petai turun. Ko kanai bius ikannyo gobuk. Ado di buk tu. Waduh tu mah Ustaz, tapi patang ko ado, kini ndak ado doh lai. Patang ko ado ndak? Yo, waktu tu dulu tu, ado. Tu ikan a namo itu? Ikan kanai bius. Yang katigo, ado lo urang ko mangaji bantuak ikan mati. Baa bantuak ikan mati ko, Ustaz? Nan angguak lai kuaik. Nan ati ustaz, nan ati buya di muko lah sanang ko kok kaji ustaz nan nyo angguakan. Kiro e, dek makuak mangkonyo maangguak-angguak. Kok jo akuak kaji didanga baa ibu bapak, baralek urang di Pinaga, rami dek anak urang Simpang Tigo. Mandanga kaji pantang tingga, nan parangai takah tu juo. Ado di ibuk tu? Oh, lai, eh. Ado kiro di siko. Tapi kadang dulu urang ndak ado dakwah ustad. Sabananyo ado deh ko, ah. Kecek ndak ado doh. Jadi piliah je lah di ibu bapak, ikan sehat, ikan kanai bius, apokoh ikan mati, tu kembali kepada diri kita masing-masing. Kan iyo ndak? Sabab datang jo kamari lah dapek pahalo ko mah, walaupun awak maakuak-akuak tangguang. Pahalo tu. Kan iyo ndak? Kadang tu ndak sadarnyo tu doh. Lah kalua aia mato di muncuang e. Yo aia mato namonyo, tapi di muncuang e kalua. Ai kecek kawan e, mangabuk kecek. Ah, tacinta e, langsuang diuruiknyo aia matonyo ko baliak. Kecek. Ah, sampai lo aia mato tibo di paruik e baliak. Ah, deh, dipiliah je lah di ibu bapak ikan sehat, apokoh ikan kanai bius, apokoh ikan mati, itu tergantung kepada diri kita masing-masing. Nah, bismillahirrahmanirrahim, kato Imam Al-Ghazali, ibu bapak, di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini ibu bapak dak jaleh di kito bilo kito ka mati. Kan iyo, Mak, nak? Lah dapek kaba apak jo amak bilo amak ka mati? Alun lai. Wah, lambek nak dapek kaba tu. Lah datang malaikat Izrail ka tampek awak. Malaikat mauik tu lah tibo ka mangke awak. Ah, kecek malaikat ka awak, "Uni, apak, apak bisuak mati," kecek. "Mati apak dalam keadaan balantak," kecek. Ah, mungkin cameh awak ndak, mungkin baibadah je karajo awak. Tapi nan maninggal dunia tu, ibu bapak, ah, yo ndak ado urang nan tahu doh. Ko nan harus kito persiapkan. Andaikan kini ko ndak ado yang namonyo mati tu, ibu bapak, mungkin ndak usah je lah awak mangaji. Dek namonyo kito ka manampuah mati tu, mangko awak amuah mangaji, mangko sato awak kini ko bawirid pangajian. Kan iyo ndak? Iyo, Mak. Andaikan ndak ado maninggal dunia ko, Mak, lai amuah Mak mangaji? Cak lah iduik je awak taruih nyo dak? Ah, tu mangkonyo kito persiapkan diri awak. Kato yaitunyo malaikat, yaitu kato malaikat kapado Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad," faqala, "Ya Muhammad, isy ma syi'ta fa innaka maitun." Hiduplah sesuka hatimu, Muhammad, tapi ingek, setelah hidup ko kito manampuah yang namonyo kematian. Iyo rencana bapak ibu awak ka mati ko? Iyo rencana ibu bapak kito ka mati? Iyo rencana awak ka mati? Ah, patuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak ka mati. Oh, kasa bana ustaz mah. Kasa bunyi ibu. Kan ndak bantuak urang mati nan ambo sabuik, ndak. Bantuak-bantuak ka mati. Bantuak-bantuak urang ka mati. Lah ado nampak dek ustaz tandoe pado kini malam? Alah. Cubo sabuikan. Ambo sabuikan deh. Dicaliak kulik lah banyak nan kanduang. Diesek uban lah banyak manabuak. Gigi lah banyak nan guguak. Mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubuak. Kok duduak lah suko maunjua-unjua. Lah mango-ango pintu kubua. Jan katuik lo kaki mak munjua je lah, ndak ado urang bao berang doh. Ado lo mangaji patang tu, Pak, di daerah Sinanaha tu, ah. Alun jadi mangaji di dalam munjua je sadolahan, eh. Tu paniang lo awak deh, baa lah mak juo jo apak ko munjua je. Tu ambo sabuikan, iyo rencana bapak ibu ka mati, iyo lah banyak nan maunjua-unjua. Ah, langsuang nyo katuikan kaki, eh. Takuik e mati ibu bapak, dareh lo lasau katuik e tu. Adik ibu bapak di siko ko ado nan takuik mati? Ado nan takuik mati? Kalau ado nan takuik mati, jan iduik. Nyo urang iduik amuah mati, urang mati amuah iduik baliak. Kan iyo ndak? Nan kematian tu ndak dapek di kito dek ibu bapak. Ndak dapek di awak doh. Tu mangkonyo badaulu bakudian yang namonyo meninggal dunia ko. Tu mangkonyo, wahai Muhammad, hiduplah sesuka hatimu, tapi ingat, setelah hidup kamu akan menempuh yang namanya kematian. Bu, oh Bu, Pak, oh Pak, awak ko meninggal dunia, ibu bapak, badaulu bakudian, jangan ko. Kadang-kadang ibu-ibu daulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian, ibu-ibu daulu. Tu beda tu nyo tu. Kan iyo ndak? Kadang-kadang kini ko apak-apak daulu mati, ambo kudian. Kadang ambo bana nan kudian, apak-apak daulu. Kan apo, Pak, nak? Nan jaleh sasampai aja mati. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabilo ajal kito lah sampai, bilangan lah sudah, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Di datiak nan sadatiak, angin nan batiuik, ombak nan basabuang. Ndak bisa kito undur walaupun gak sesaat, ndak lo bisa kito lajukan walaupun gak sadatiak. Apabilo ajal kito lah sampai, nan mati tetap mati. Sabab parjalanan kito panjang lai, Bu Bapak. A bekal yang kito persiapkan kini. Andaikan ibu bapak lah baumua kini ko 50 tahun, lai ado gak ti umua awak gak 50 tahun tu lai? Oh, lai, eh. Lai, Pak. Lai kecek apak. Yakin lo apak umua gak 50 tahun lai? Ado baa tu, Pak, kalau lai yakin tu. Ibu-ibu lai yakin umua awak gak 50 tahun lai? Wallahu a'lam bissawab lah. Tu patang banyak urang nan maningga tu, Bu, ah. Lah sampai aja maningga, lai nak muah iduik dah lai. Ambo na, Bu, ah, kalau lah sampai ajal ambo, ambo ndak muah iduik dah lai. Tapi kalau lu sampai ajal ambo, ambo ndak ka muah mati doh. Kalau ibu bapak baa? Samo baa ko? Tibo aja mati. Kalau ndak tibo aja, iduik je lo. Ah, iduik je lah. Pi doa je lah. Ndak paralu na umua panjang-panjang na iduik di dunia ko, ibu bapak. Lah ado umua awak 60 tahun, ah, mati lah lai. Ndak baa doh. Pi siap bekal awak dulu. Ah, setelah tu, kato, yaitu kato malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad, "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh." Cintailah apa yang kita cintai, tapi ingat, kita akan berpisah dengannya. Kok sayang bana kini ko ibu-ibu ka uda awak, sakiro-kiro ja sayang awak deh. Yo, Bu. Kok balabiah na sayang awak ka uda awak, andaikan maninggal dunia awak ibu-ibu, ndak ka amuah gai apak mangan awak dalam kubua tu. Kan iyo, Pak, dak? Oh, Pak. Pak, apak kini ko sayang kini ko ka urang rumah awak. Andaikan maninggal urang rumah apak, masuaknyo ka dalam kubua, lai amuah apak jo apak-apak di kubuan? Ah, indak, kecek apak. Maka samo tadanga ibu tu, yo ndak? Atau kini ko maninggal, kini ko laki-laki, lai namuah ibu mangananyo dalam kubua? Ah, indak lo, kecek, berarti satu-satu main tu, Pak. Tapi andaikan kini ko apak sayang ka urang rumah awak, maninggal dunianyo, atau kini ko ibu-ibu sayang ka uda awak, maninggal dunia uda awak, kan awak manangih dak? Iyo manangih awak tu. Tapi apak-apak, andaikan kini ko punyo urang rumah, sayang awak ka urang rumah awak ko tadi, maninggal dunia kito sabagai laki-laki, Pak, manangih urang rumah awak, tangih itu ado duo tu, Pak. Ma nyo nan duo tangihnyo tu, Ustaz? Tangih nan partamo, iyo kapargian apak nan nyo tangihan tu mah. Tangihnyo nan kaduo, Pak, itu jan sanang nyo ati kito lai, Pak. Itu tangis, yaitunyo ka ganti awak nan nyo pikian itu, Pak. Urang silih berganti masuak rumah, nyo caliak yaitunyo ma nan patuik dituka sudah ko, kecek. Kan iyo, Bu, dak? Iyo aja lah. Ah, indak. Ah, indak, eh. Ah, lah. Tu yaitunyo pasan malaikat Jibril. Yang katigo yaitunyo pasan malaikat Jibril, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Cintailah atau kini ko beramallah kito hidup di atas dunia. Insya Allah kito akan menepati amalan atau mandapek amalan tersebut nanti di akhir hayat awak. Bu, Ado tujuah amalan yang rancak, Bu, kato Imam Abu Alais. Ambo tujuakan nan tujuah wo, Bu, kalau lah sudah pulang awak lai deh. Lah, kato Imam Abu Alais, beliau mengatakan ado kalimat Tuhan yang kito baco, apobilo kito baco, mako doso awak dapek ampunan di Tuhan, rahmat Allah turun, darajat awak diangkeknyo di Tuhan, bahkan kini ko para malaikat di arasy Allah Subhanahu wa Taala mamohon ampunan awak. Yo, Bu. Nan partamo sakali nan harus kito amalkan di hidup di atas dunia ko adolah, apobilo kito karajo, awali karajo awak tu dengan bismillahirrahmanirrahim. Mangaji awak, bismillahirrahmanirrahim. Ka makan awak, bismillahirrahmanirrahim. Bo kadang lah abih nasi satangah sia deh. Satangah piriang nasi nan bismillah, dak yo takana mambaco. Ya, Bu, tu nan partamo sakali. Nan kaduo, yaitunyo kato Imam Abu Alais, apobilo kito selesai mengerjakan pekerjaan, usahakan kita membaca alhamdulillahi rabbil, alhamdulillahi rabbil. Ah, pai anak awak kini ko sekolah, tamaik sekolah, alhamdulillah. Naiak kini ko gaji uda awak, uda awak karajo kini ko, naiak gaji, alhamdulillah. Manambah urang rumah uda awak ciek lai, astagfirullah, kecek ibu-ibu. Tapi kalau di kami laki-laki, alhamdulillah. Tapi kalau kato ibu-ibu, manambah urang rumah uda awak ciek lai, ah, kecek, mati je lah, kecek. Yo, Bu? Lah bara tu? Dah buek ituang dah. Lah bara tu, Bu? Lah bara tu, Pak? Ah. Nomor bara lai? Nomor ampek, kato Imam Abu Alais, apobilo talanco di muluik awak perkataan yang tidak baik atau perkataan yang tidak bagus, capek-capek kito mambaco astagfirullahal azim. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Ah, tu kito baco apobilo talompek di muluik awak perkataan yang tidak baik, capek-capek kito mambaco astagfirullahal azim. Bu, ibu lai hobi bagunjiang? Lai. Lai hobi awak kini ko bergunjing? Oh, lai, ya. Sahari tadi bara kali ibu-ibu bagunjiang? Di ado gak 150 kali? Hah? Ado gak 150 kali? Kurang, Ustaz, tu baranyo 140 kalinyo, Ustaz, dah cukuik 150. Dek, kalau ado ibu-ibu yang hobi kini ko membicarakan aib seseorang, ah, usahakan capek-capek kito mambaco astagfirullahal azim. Lidah awak ko, ibu bapak ko, tajam dah awak ko. Tajam dari paur pisau dah awak ko. Tu makonyo kato guru-guru kito, marpati batalua ijau jatuah ka lantai pacah balah, luko ati bukan dek pisau, tapi dek kalatiak ujuang lidah. Dek gara-gara lidah awak ko, ibu bapak, bisa urang batangka deh, Mak. Dek gara-gara muluik awak ko, ibu bapak, bisa urang bacarai deh ko, Mak. Yo, Bu. Kadang dulu tadanga dek awak urang ko, yo tadanga sudah awak sangenek je. Nyo pi ka pasa. Nyo manjua galeh ko. Nyo manggaleh apo, sayur-sayuran. Tibo di pasa, basobok jo kawan lamo. Anak kicek kawan nan gaek, "Ah, babaok kawan," kecek. "Ako baok sayur-sayuran saketek, alah bajua," kecek. "Alhamdulillah, alun lai, diago urang tadi pino bajua tu lai. Ah, manunggu-nunggu urang mambali, awak ado kaba saketek ko ha." "Ah, kaba tu, Lai dapek kaba kawan anak si anu kecek. Anak si anu, Mak, anak sabalah rumah tu, Mak. Iyo, kaba e, anyo ndak noro lai, minantu e pai. Baa kok sampai pai minantu e, kaba e mintuo e tu sangaik bana muluik e ka minantu e ko. Kadang lah bausaho minantu e, nan minantu tetap dicaca e. Kiro dek talampau lamak mautanahi minantu urang, tibo azan. "Allahu Akbar, Allahu Akbar," kecek urang di surau. Ah, kecek ka kawan e, "Alah tu dulu yo," kecek. "Urang lah azan nah, bisuak kito sambuang baliak," kecek. Ah, barsambung lo gunjiang ko bisuak, eh. Siko ndak ado tu urang ndak. Tapi kalau siko, kalau bacaliak-caliak, ibu bapak, gua cancak je urang nyo ko. Ya, Bu? Lin cancaknyo, ya ndak? Ah, tu alhamdulillah. Capek-capek kito baco astagfirullahal'am. Lah bara tu? Pek, nomor 5 lai, kato Imam Abu Alais, beliau mengatakan, apobilo kito barjanji, jan capek kito mambaco iyo, ibu bapak, jan lo capek kito mambaco indak. Tu baconyo, Ustaz, baco insya Allah, jika menghendaki Allah. Yo, Bu. Tapi kalau bajanji tu awak nan elok-elok ka dipajanjian jo urang. Go kadang dulu urang bajanji, Pak, nyo maliang ayam. Ane kecek ka kawan e, "Beko malam maliang ayam kito," kecek. Ane kecek, "Insya Allah," kecek. Ah, tu lah muah dipakai insya Allah takah tu. Tu ndak maletakan suatu tampek pado tampeknyo tu, ibu bapak. Lah, nomor bara lai? Nomor 6, kato Imam Abu Alais, apobilo kini, iyo, nomor 6 lai. Dah nomor 3 dah. Nomor 3, nomor 3, astagfirullah. Nomor 4, insya Allah. Nomor 5, ah, nomor 5 lah dah. Nomor 5, apobilo kini ko kito melihat yang tidak kito keingini, usahakan kito baco, yaitunyo la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ado dayo dan upayo kecuali kekuatan Allah Subhanahu wa Taala yang Maha Tinggi. Tidak ado kini ko dayo aku untuak kini ko manolak yang buruak, dan tidak ado upayo aku untuak maegang yang baiak, kecuali yaitunyo kekuatan Allah Subhanahu wa Taala yang Maha Tinggi. Dia ado ibu baco tu. Banyak-banyak baco la haula wala tu, Bu, deh. Ah, insya Allah, rahmat Allah dapek dek awak, doso awak dapek ampunan dari Tuhan, darajat awak dinaiaknyo dari Tuhan. Nomor 6, dah. Nomor 6, kato Imam Abu Alais, apobilo kito tertimpa musibah, capek kito mambaco inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kalimat istirja namonyo, ibu bapak. Sunnah mambaconyo, ibu bapak. Apobilo tertimpa musibah awak, baiak ketek maupun gadang, harus kito baco innalillahi ko. Ndak untuak urang mati je tu doh, Mak. Ndak untuak urang mati je tu doh, Bu. Beko kok ado tadanga dek awak, kawan awak, atau kini ko tetangga awak, anaknyo kecelakaan. "Bu," kecek, "anak awak kecelakaan. Baa nyo kini, anak awak tu nyo patah-patah. Tu baa lai sehat-sehatnyo di rumah sakik, sadang bakini, alhamdulillah." Ane kecek awak, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Pi jan dareh nan baco, lembek-lembek je baco. Ah, iyo tu beko dari innalillahi, ane kecek ka awak, dek alu lah ibu ko gua. Alu mati anak awak doh lah innalillah, nan baco dak salam maik doh ibu ko lah kecek. Ha, yo, Bu. Ko kalimat istirja, baiak ketek maupun gadang. Ko tataruang kaki awak di jalan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiak ketek maupun gadang. Apo tu musibah kini ko, Bu, dak? Gadang bana musibah kini dak? Gunuang Marapi acok malatuih kini dak, Mak? Lai dapek kaba awak Gunuang Marapi malatuih? Lai sampai abu kapundannyo kamari? Lai sampai abu vulkaniknyo kamari? Alhamdulillah. Baa kok alhamdulillah kecek ustaz, kali ndak kampuang ambo je nan kanai surang tu. Kampuang awak kanai lo. Ya, Bu, sampai-sampai guru awak mambuek pantun Gunuang Marapi ko. Ambo tunjuakan ka Bapak Ibu pantun Gunuang Marapi tu pado kini malam, jan tunjuak-tunjuak lo ka urang dak. Cukuik awak je nan tahu di siko deh. A pantun Gunuang Marapi tu, Ustaz, malatuih Gunuang Marapi, Ujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek. Cak batua nyo dak? Lah dapek ni mak tu. Apa-apa lah beko malakik tibo di rumah. Ah, insya Allah lah dapek kaji ko mah. Tapi mapanyo dalam ati je lah. Tu beko awak beko pulang dari musajik ko batanyo beko urang ka makai awak ni, iyo, ah, kaji ustaz tadi ni malatuih Gunuang Marapi kecek. Tu beko tibo di rumah, awak tokok pintu, "Assalamualaikum." Dijaweknyo duda awak, "Waalaikumsalam." "Dari ma ibu?" "Malatuih Gunuang Marapi," kecek. Ane kecek uda ka awak, ka makai awak, "Bu, kito bapuaso sunnah bisuak, Bu, lah. Ah, sahur kito, ah, samba kito buek, Bu, malatuih Gunuang Marapi," kecek. Ane kecek uda awak ka makai awak, "Ako lah tenggen urang rumah-rumah," cek. Lah gilo urang rumah-rumah, cek. Sia lo ustaz yang penceramah tadi ko. Sabalum datang ka Masjid Taqwa Sungai Angik, lai rancak amperannyo. Lah sudah mangaji jo ustaz tu, baa ko takah ko amperannyo. Ah, damam. Jadi, mapai di dalam malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko lah bara ama tapabuek. Papa lah beko lah malakik tibo rumah deh. Ah, insya Allah lah dapek kaji ibu bapak rumah. Ya, Bu? Ah, tu caro mapa pantun deh. Deko banyak ujian yang Allah berikan kini ko ka kampuang kito, ibu bapak. Panih lah bara lamo e, ndak? Sampai kini ko urang maminta ujan. Ah, kadang dulu urang ko kalau diagiahnyo di Tuhan panih baa, ko ka panih-panih jadi. Diagiahnyo lo di Tuhan ujan, ujan ka ujannyo. Ah, jadi ndak basyukur yo namo itu dah. Di baa tu, Ustaz? Ah, jadi syukur aja lah. Baiak panih maupun ujan yang Allah berikan, tetap kito bersyukur. Awak lah di pengujung-ujung zaman iduik kini namo ko mabuk. Kurun awak ko lah di lua kurun Nabi Muhammad. Kurun Nabi Muhammad tu 1400 Hijriah. Kini lah 1447 Hijriah. Lah labiah 47 tahun. Yaitunyo kito di lua kurun Nabi Muhammad. Tu mangkonyo banyak panyakik di zaman kini, ibu bapak. Ah, namo panyakiknyo tu, Ustaz? Ado namo panyakik jiltis, ado jilpis, ado jilpus. Ah, nan jilpis tu, Ustaz, jilbab. Jiltis, jilbab nampak betis. Ah, tu panyakik urang kini. Nyo lai pakai jilbab, batihnyo cogokan juo, kok lai barasiah lo batihnyo, dak baa doh, batih bantuak batang sawit. Ni tau bu batang sawit, baa bantuak eh. Banyak sepakunyo di sinan dak, itam-itam tu hanyo cogok lah ka urang. Ado lo namo panyakik ciek lai jilpis. A nan jilpis ko, Ustaz? Jilbab pakai lepis, di ateh musajik, di bawah gareja. Ado lo banamo panyakik ciek lai, jilpus. A nan jilpus ko, Ustaz? Jilbab nampak pusek. Manga pusek awak nan ka dicogok-cogokan ka urang, manga pusek awak nan ka dinampak-nampakan ka urang, urang punyo pusek lo sadolah nyo. Iko bacogok-cogok lo pusek awak tagak lo di simpang nampak di tukang ojek. Kiro tukang ojek ko dek acok manampak pusek, kiro tabang lo urang tukang ojek ko dek balantak mancaliak pusek. Aneh kecek tukang ojek ko tabang, pusek kecek. Jadi pusek awak jadi cogok-cogokan ka urang dak, urang punyo pusek lo sadolah nyo. Yo, Bu. Ah, tu namo panyakik di zaman kini ko. Tu makonyo kato guru-guru awak, cupak dialiah urang panggaleh, jalan dialiah urang paladang. Caliak bana dulu jaleh-jaleh, sigihi bana dulu naknyo tarang. Yo, Mak, nak? Di ati-ati awak kini ko baribadah. Macam-macam baribadah banyak lo kini kadang-kadang, ibu bapak. Kadang sumbayang kini ko batanyo lo urang ka makai awak, "Ustaz, iyo, awak tadi solat di masjid tu, Ustaz, ah, tu baa, nampak dak awak tunjuak urang mangarik-ngarik sumbayang tu, Ustaz? Lai sah sumbayangnyo tu, Ustaz?" kecek e. Tu ambo jawek, sumbayangnyo sah, nan ndak sah tu sumbayang ibu. Baa kok ndak sah sumbayang ibu, Ustaz? Iyo, manga tunjuak urang nan ibu caliak, gitu. Ako nampak dinyo tunjuak urang e mangarik-ngarik, Bu. Sumbayang alo lah namo e tu, Bu. Ado ibu bapak di siko nan mangarik-ngarik lo tunjuak e ndak? Oh lah, iyo. Tapi dak ado urang mangarik je lah taruih. Tapi kadang dulu urang ko dek mancaliak tunjuak kawan yang mangarik-ngarik, dicaliak e dek lasuah lo nampak dek, yo bae lo mangarik-ngarik deh. Bo tarangan saketek ibu bapak, pakaro gak tunjuak mangarik tu, Tahiyat akhir awak atau tahiyatul awak nan tunjuak mangarik-ngarik tu, tu berbeda mazhabnyo tu, Bapak. Imam yang muktabarah di ateh dunia yang diakui Rasulullah tu ado ampek. Dipakai dek urang di seluruh dunia tata cara beribadahnyo, Ibu Bapak. Yang pertamo, Nu'man bin Sabit, dikenal dengan Imam Hanafi, maningga 150 Hijriah, dikuburkan di Baghdad, Irak. Yang kaduo, yaitunyo Malik bin Anas, dikenal dengan Imam Maliki, maningga 179 Hijriah, dikuburkan di Baqi Al-Gharqad, kota Madinah Al-Munawwarah. Yang katigo, yaitunyo Muhammad bin Idris Syafi'i, dikenal dengan Imam Syafi'i, maningga 204 Hijriah, dikuburkan di Fustat, Kairah, Mesir. Yang kaampek, yaitunyo Ahmad bin Hambal, dikenal dengan Imam Hambali, maningga 241 Hijriah, dikuburkan di Kufah, Irak. Ko imam yang muktabarah di ateh dunia, yang diakui Rasulullah tata cara beribadahnyo, Ibu Bapak. Berbeda-beda caro tahiyatulnyo tu, Ibu Bapak. Kalau yaitunyo Imam Syafi'i, takalo kito mambaco asyhadu an la ilaha illallah, naiak tunjuak awak ka ateh saketek, Ibu Bapak, mako sunnah hukumnyo mancaliak saketek, langsuang tatapan awak baliak ka lapiak sumbayang. Asyhadu an la ilaha illallah. Sunaik hukumnyo saketek mancaliak, langsuang tatapan awak baliak ka lapiak sumbayang. Jan lamo nak caliak, ah. Tu beko pas mangkek, asyhadu illallah, takah bana lo mancaliak, ah. Ah, saketek je caliak. Tu Imam Syafi'i. Kalau yaitunyo Imam Hanafi, asyhadu an la ilaha illallah, turun baliak. Tu Imam Hanafi. Kalau Imam Hambali, satiok namo Allah tu mangarik-ngarik tunjuaknyo tu, Ibu Bapak. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum nabi rahmatullah. Assalamualaikum wa ala ibadillah. Asyhadu illallah wa asyhadu anna Rasulullah. Allah, Allah. Ni satiok namo Allah mangarik-ngarik tunjuak, eh. Kalau Imam Maliki, mulai dari tahiyatul tu tunjuaknyo ndak talok-talok di tarahan tu lai. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum nabi rahmatullah. Assalamualaikum wa ala ibadillah. Asyhadu illallah. Ado nan takah-takah, ado nan takah-takah, wah. Kalau di ibu bapak yang takah mah, eh, yang takah-takah, wah. Yang takah-takah, wah, ndak? Buliah mangarik tunjuak ibu-ibu, khusus kapado kaum ibu-ibu, kok iyo mangarik yo tunjuak awak tu pasan ambo ciek bananyo. Ah, pasan ustaz, caliak-caliak kuciang. Awak kan sumbayang pakai mukena, dak? Kan mangarik-ngarik takah tu beko do, pakai tilakuang. Pasan ambo, kalau sumbayang awak di rumah kok mangarik jo tunjuak awak, caliak-caliak kuciang. Tu beko awak bayo bana takah ko keceknyo urang lauak di kuciang tu beko, hanyo salto lakang badapek tunjuak awak dah. Dak batunjuak ibu-ibu beko, lai amuah dak batunjuak. Ah, tu pasan ambo saketek tu nyo tu. Lah. Ah, tu. Di berbeda-beda. Ado lo kaji baru kini ko, caliak ibu bapak, tando sujuik yang benar tu harus itam kaniang ko. Harus itam jidat ko tadi. Kalau itam kaniang ko tu tando sujuiknyo benar namonyo tu. Lah itam kaniang ibu bapak. Apak tu dicaliaknyo lah kaniang kan. Abih ko macam ni tibo rumah, Pak. Ibu-ibu lah ado nan itam kaniang awak. Ah, tu lah benar sujuik awak namo tu lah. Yo, kalau kaji urang sabalah namo yo. Nyo tando sujuik yang benar tu, ibu bapak, ndak harus itam kaniang doh. Kecek buya ambo, sadangkan ambo lah 70 tahun sumbayang, alun itam kaniang ambo doh lai, kecek. Tu alun sah sujuik ambo, alun benar sujuik ambo tu doh lai, kecek. Jadi, kok pengen ibu-ibu itam bantuak arang di anu di siko awak, itam di siko awak, kaniang awak, wah, bisa ambo tunjuakan. Baa caronyo, Ustaz? Bisuak kan paneh hari tu, pai ka jalan raya. Tibo di jalan raya, nampak dek aspal tu kan angek tu. Aosohan bana kaniang awak ka sinan. Ah, tu ndak sekedar itam je tu, tujuah kulik-kulik awak tangga deh tu. Iyo, kok pengen maitaman, eh? Kan murah je caro maitaman, eh, ndak? Alo payahnyo maitaman tu, tu. Pai ka aspal, osohan ka sinan, tibo di sinan, ah, maitam kaniang awak tu, Mak. Iyo, Bo? Ah, jadi ibu-ibu, kalau pengen awak kini ko beribadah, tata cara ibadah awak bagus, daya itunyo nan kaniang ko ndak itam doh tando sujuik yang benar tu. Ah, kok itam bana nyo, itamnyo itam bakilek. Kok itam bana nyo, itamnyo itam manih. Tu tando sujuik nan benar namonyo tu. Yo, Bo, takah ma itam manih, Ustaz. Coko takah ambo ko lah kiro-kiro, ah. Ha, yo, Bo. Jadi, iduang ko sunaik hukumnyo ko, Bo. Ka lapiak sumbayang, ka sajadah. Nan kaniang ko wajib hukumnyo taosoh ka lapiak sumbayang ko, Bo. Kalau ndak kanai ko awak ko, sumbayang awak batal. Nyo sujuik tu ado lo ampek macam, Bo. Yang partamo sujuik urang, yang kaduo yaitunyo sujuik ayam, nan katigo sujuik baruak, Nan kaampek sujuik mak kengkeang alias anjiang. Kalau sujuik ayam, baa bantuaknyo, Ustaz? Kalau sujuik ayam, lainnyo sujuikan kini ko kaniangnyo, tapi tangannyo di pinggang. Tu sujuik ayam namonyo tu. Kalau sujuik baruak, baa, Ustaz? Kalau sujuik baruak, dak kaniangnyo ko nan nyosohan doh, ubun-ubun, eh. Ubun-ubun nyosohan, mato mancaliak ka lakang. Tu sujuik baruak namonyo tu. Kalau sujuik mak kengkeang alias anjiang, dak sakadar talapak tangan nan nyosohan doh, jo siku-siku nyosohan. Jadi, kalau ndak tantu di kito tata cara baribadah, ibu bapak, kadang urang banyak nan tele dek ko. Kan iyo ndak, kadang caro bauduak je ndak salasai, dan nyo sumbayang lo, nan taraso lezat baibadah tu takah tu. Nyo al-wudu'u miftahus shalah, as-shalatu miftahul jannah. Uduak anak kunci sumbayang, sumbayang anak kunci sarugo. Yo, Bu. Kadang ibu kalua rambuik ibu duo alai, ibu sumbayang jo tu aurat namo itu, Bu, batal sumbayang awak. Kadang dulu urang ko bauduak basuah muko, iduangnyo so nyapuih tigo kalinyo. Tu ndak sampai kamarinyo bauduak doh. Baa tu, takuik badak luntur beko. Sabab badaknyo pipa nan nomor 6. Jadi kalau badak pipa nan nomor 6 ko tu ancak kecek. Nomor tujuah lampih itu. Ah, takuik, eh. Jadi kalau takuik awak bauduak tu ndak sampai kini ko, di ma batih tumbuah rambuik awak, ndak kanai aia, uduak awak batal. Jadi kalau anu dikatokan dengan wajah ko, di ma batas tumbuah rambuik awak, tu harus kanai aia tu untuak kini ko awak bauduak. Kalau tangan awak kini ko ilal mirfaqaini, hingga dua mata siku. Oh, balabiah saketek, Ustaz, sampai ka kini ko ka pangkalangan awak aia ko tadi, li dak baa tu, Ustaz, rancak sangat. Baa, Bu? Rancak sangat. Gurah namonyo nanti, bercahaya nanti bekas-bekas uduak awak tu. Jadi, ibu-ibu kalau bauduak, tolong hati-hati deh. Kadang kini ko dek lah, dek bajunyo sampik, bakatian tu saketek tu ndak kanai sikunyo doh lai. Batal uduak awak, sumbayang awak tidak sah. Yo, Bu. Bu. Yo, Pak. Ah, samo-samo kito ubah lai, kalau ado kini ko baribadah atau bauduak yang tidak pas, tolong kito perbaiki. Lah, Bu. Ah, tu ibu paliaro sumbayang ko tadi, tata cara baribadah, tu harus mako mangaji awak. Setelah tu di akhir zaman ko, caliak ibu-ibu, tolong kito paliaro sumbayang awak nan limo wakatu sahari samalam. Sabab nan sumbayang tu, Bu, ado isinyo tu, Bu. Sumbayang zuhur bara rakaat dah, Wak? Bu, sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek. Sumbayang asar? Ampek, ampek tambah ampek, salapan, mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek. Sumbayang magrib? Tigo. Sumbayang isya? Ampek, tigo tambah ampek, tujuah, manutuik pintu narako nan tujuah tingkek. Sumbayang subuah? Duo, ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Jadi, nan ma rencana nan ka bapak ibu tinggaan? Gado-gado aja, Pak. Oh, tidak ada bunyi gado-gadonyo. Alah. Sumbayang itu 17 rakaat sahari samalam diambilkan daripada anggota batang tubuh kita. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, dua tangan, dua bahu. Sumbayang asar? Ampek, duo mato, duo talingo. Sumbayang magrib? Tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Ado nan ndak baiduang nan ndak? Nan ma nan ndak baiduang niang je lah. Sumbayang isya bara rakaat, ibu-ibu? Empat, dua betis, dua paha. Sumbayang subuah? Duo, ciek pengak ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok awak bagati, ka ateh je angok awak takah, tuan niang je lah yang ndak mau turun-turun. Atau ka bawah je angok awak ndak mau ka ateh-ka ateh. Jadi, kalau ado ibu bapak nan ma nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki sumbayang subuah awak. Pi ado lo tadanga patang ko kecek ka awak, "Ustaz, iyo, ndak bana kaji ustaz doh, yo." "Baa kok ndak bana kaji ambo, Pak?" Kecek ustaz, "Patang siapa orang yang memperbanyak solat subuh, maka nafasnyo rancak turun naiak, eh." Tu baa, Pak? Lah ambo buek sumbayang subuah tangah 200 rakaat. Tu kecek awak tangah 200 rakaat ko bara ko, Pak? 150 rakaat ambo buek, Ustaz. Start ambo dari jam 5 subuah, baru ka sudah ambo 10 pagi baru kecek. Tu ambo sabuikan, "Apak nan salah danga ndak, Pak?" cek awak. Baa tu, Ustaz, nan ambo sabuik bukan pabanyak, Pak, tapi perbaiki. Kalau perbaiki jo pabanyak, Pak, tu babeda tu, Pak. Kalau pabanyak bilangnyo nan ka Apak tambah, kalau perbaiki wakatunyo nan ka Apak paelok. Biasonyo Apak sumbayang subuah jam 9 pagi, bisuak buek jam 5.30 subuah lai. Ya, Bu. Tu mangkonyo ayam ndak pernah lupo jago subuah, Bu. Baa tu? Dek karano ado ayam jantan, ado ayam gadang dulu sewaktu Nabi Muhammad Mi'raj naiak ka langik partamo, basobok dek Nabi Muhammad ayam gadang, mangko bakukuaklah ayam gadang tu di ateh langik ko tadi, mangko jagolah ayam nan ado di sungai, di Sungai Angek ko. Ado ayam ibu di kandang? Ado ayam awak lupo jago subuah? Lai ya kecek, Bu, ado ayam lupo jago subuah. Malo ado ayam lupo jago subuah, Bu. Nan acok lupo jago subuah urang punyo ayam. Kalau urang punyo ayam, yo acok lupo jago subuah tu, Bu. Tapi kalau urang nan ayam itu nyo ndak ado lupo jago subuah tu, Bu. Tapi ayam ko ciek lo salahnyo, Pak. Jago subuah rajin, tapi sumbayang ndak muah doh. Kan yo dak? Ah, tu Bu perbaiki solat awak. Bu, ampek kalakuan dalam sumbayang, Bu. Kan yo kalakuan dalam sumbayang kan ampek dak? Tagak, rukuak, sujuik, duduak, tu kalakuan di dalam sumbayang. Kan iyo, Bu, dak? Cubo Bu perhatikan, ni jan mangguak-guak balam je. Cubo kini ko kito pahami, yaitunyo kalakuan dalam sumbayang tu tagak, rukuak, sujuik, duduak, tu kalakuan dalam sumbayang, kan iyo ndak? Diambilkan daripado asal kajadian batang tubuah kito, ibu bapak. Ma asal kajadian batang tubuah kito tu, Ustaz? Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo azim kebesaran maknanyo, ibu bapak. Angin sakalian urek daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo qawiyun, kekuatan maknanyo, ibu bapak. Aia sakalian tulang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo muhyun, manghidupkan maknanyo, ibu bapak. Tanah, kulik, dan dagiang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo hakim, ibu bapak. Kokoh makna. Jadi, kalau ado ibu bapak nan panyakik-panyakik kulik, baco Ya Hakim, Ya Hakim tu sabanyak 101 kali saja. Ya, Bu, kok ado ibu panyakik anu gai, panyakik panau, panyakik kurok, panyakik kini ko, pokok panyakik kulik lah, baco Ya Hakim, Ya Hakim tu. Bilo kito baco tu, Ustaz? Takalo kito mamakai sabun, kito baco Ya Hakim, Ya Hakim, Ya Hakim. Ampek lo hakikatnyo, ibu bapak, wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuak kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujuik kalakuan aia, hakikatnyo nur. Duduak kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Ampek lo di Allah Subhanahu wa Taala, ibu bapak, malaikat yang terkenal, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek lo sahabat Nabi yang terkenal, ibu bapak, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ampek lo sahabat di kito nan laki-laki, apak-apak, yaitunyo Kudus, Kidam, Kampas, Marzak. Ampek pulo sahabat di ibu-ibu, yaitunyo perempuan, Khadijah, Aisyah, Maimunah, Salamah. Kok mandangai badan awak atau mandamam badan awak, ampek lo ramuan e, cikumpai, cikarau, sitawa, sidingin. Iyo, Bu. Jadi banyak nan cikumpai, cikarau, sitawa, sidingin tu tantu ibu tu. Tu tawa nan ampek namonyo tu mah. Tu ubek nan paliang mujarab dek awak tu. Kok ado mandangai badan awak, damam badan awak, ah, itu ubek e. Insya Allah sehat badan awak deh. Tu makonyo sumbayang tu tidak bisa kito tinggalkan, kito sudah di pengujung-ujung akhir zaman awak kini ko, ibu bapak. Kalau lah tuo kito mulai sumbayang, ibu bapak, lah banyak nan sakik-sakik. Kan iyo ndak? Elok sumbayang samaso kini, sabalum buyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang, dibaok rukuak raso ka takongkang, dibaok sujuik namuah tunggang langgang. Iyo, Bu. Lah baa raso dek ibu, iyo atau indak tu? Apalagi sumbayang tarawih, ndak? Kalau sumbayang tarawih, bara rakaat di siko? 11 ampek-ampek. Kalau di kampuang ambo, 23 pakai witir. Tapi banyak urang mambueknyo 23 pakai witir, kalau imamnyo nan sacepat kilat tu, nan 7 minik sangah putuih tu, ayo kancang Al-Fatihah tu deh. Sanggup Al-Fatihah deh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ahad, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dak jaleh bunyi dah lai. Ah, kecek awak gilo lah baca awak. Tapi banyak lo urang nan mangikuik dinyo tu. Kadang tu ado lo di kampuang ambo tu, ibu bapak, dicaliaknyo tu sia manjadi imam kini, imam solat tarawih. Kalau imam lai tancap, lai kancang, lai yo bana ndak tangguang ngebut, ado 7 minik putuih deh, amuahnyo amuah sato. Tapi kalau sajam, 2 jam deh, ado 23 pakai witir tu, ajo babaliak pulang dia. Tu wak tanyo, "Baa pulang, Bu?" "Yo ndak talok dah, Ustaz," kecek, "imam lambek bana," kecek. Kadang dulu imam ko ndak tangguang irama-irama itu doh. Kalau nan kancang tu bana lo imam e, dek amak ko, dek lah tuo, lah paniang nyo kini ko, nyo tunggu su imam di bawah lai. Ah, ni kecek ati e, ko ati yang je lah, kecek. Iyo nyo tunggu su imam di bawah lai, bang. Dek lah talampau kancang tu, bang. Kadang ado lo nan takongkang e. Takongkang e. Terkapar, dek gara-gara kancang tu bana imam. Pi ado lo cek lain, yo bana ndak tangguang, maluak layuak soro e dah. Dicaliaknyo ka balakang, kiro makmum e mudo je sado alah aneh. Yo bana dipiuah-piuahnyo baco Al-Fatihah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyo bala mangguak ka duo kali. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yo batuak lo dulu. Kiro dek panjang bana kini ko, yo anu ko tadi, ayatnyo ko dak sanang ati makmum e dah. Ado caliak video viral patang. Wak caliak di TikTok, nampak dak video viral, amuah dek imam ko panjang bana mambaco ayat, bairama-irama bana, nyo ambiak di makmumnyo ko, tarompa nyo kaja imam e ko. Nyo lapia kuduak e. Tapi imam ko tahu lo, alun takilek lah takalam lah bulan sangko 30, alun nilai lah tamakan raso lah tibo dalam tubuah lah deh. Ba ndak tahu e bahwasonyo ado makmum ko nan ka mambayia e. Pas makmum kini ka mambayia, anyo langsuang pantiang-pantiang lari, langsuang tabang ah. Nyo bailo mailak lo. Ah, takuik e, kanai gadoi itu nyo di makmum. Jadi sedang-sedang saja. Yo, Bu Bapak. Ah, jadi kalau mancari imam, awak yang sedang-sedang saja. Jan sampai kini ko awak teraniayo lo dek gara-gara kini ko menjadi makmum. Tu mangko kito paliaro solat awak, Ibu Bapak. Yo, Bu. Nomor bara tadi tu? Anam. Ah, alih lah takantuak mamak ndak. Jawab ko alah takantuak, dah lah takantuak pulang awak lai. Ah, tu nan nomor anam, nan nomor tujuah kato Imam Abu Alais, yaitunyo sering kito membaca kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka tampek bagantuang, di angin batiuik, di ombak lah basabuang. Manyo kini ko angin batiuik, Ustaz, yaitunyo ko mah setan ubilih nan manggoda awak kiri jo kanan. Ma kini ko itunyo ombak nan basabuang, Ustaz, ko mah angok awak turun naiak. Jadi, setiap nangok awak, napas awak turun naiak, weh, Ibu Bapak, usahakan kito mambaco kalimah Allah, Allah, Allah. Usahakan denyutkan hatimu dengan zikrullah. Sering kito mambaco kalimah, yaitunyo Allah, Allah, Allah. Tapi nan kalimah la ilaha illallah, weh, Ibu Bapak, nyo ado nan digiliangan, ado nan diangguakan. Ko kadang-kadang urang baco kalimah la ilaha illallah tu mangguak je sadolahnyo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kecek. Tapi kadang ado lo nan sabalah kanan je ciek, antah lienyo sakik, sabalah ko ndak tahu, awak takau je. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi ko ndak lamo sudah tu pindah lo ka kiri lai, kecek awak dek alah, wan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang ado jo mancingok taruih teka, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kecek. Kadang batikai-tikai dek. Kadang ado, la ilaha illallah, kecek. La ilaha illallah. Nyo ndak takah tu geliangnyo dek Ibu Bapak. Nyo diambiak dari pusek, dibaok ka ubun-ubun, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ah, di bawah susu kiri illallah nyo ko tadi. Jadi, di bawah susu kiri awak ko ado banamo alaqatu sauda namo e, tampek sarang ubilih, tampek setan basigantuang, tampek kursi setan duduak, iko nan kito hantam dengan la ilaha illallah. Di alaqatu sauda di bawah susu kiri awak ko sabuku darah mati namo e. Ah, iko nan kito hantam. Ko nan ka kito musnahan. Oh, kadang-kadang batikai-tikai deh. Kadang ado lo tu Allahu, sarancak tu Allahu, hu Allah, hu Allah. Kadang amuah manjadi watahu, watahu, kai deh. Watahu, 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 kecek. Ai, ciok, watahu apo? Ah, jadi lah batuka makna itu, ibu bapak. Iyo, Bu. Jadi kalau kaji dalam tarekat Syatariahnyo, ibu bapak, la af'al di Allah, tubuah nan kasa tibo di awak, jatuahnyo dalam kalima la. Asma di Allah, tubuah nan batin tibo di awak, jatuahnyo dalam kalima ilaha. Sifat di Allah, nyawo tibo di awak, jatuahnyo dalam kalima illa. Zat pado Allah, rasio tibo di awak, jatuahnyo dalam kalima Allahu. Mako samparonolah kalimah la ilaha illallah. Kalau lai sayang ibu bapak ka kalimah la ilaha illallah, mako mambaok iman kito takalo ka mati. Kalau banci kito kapado ka kalimah la ilaha illallah, mako khawatir kito nanti tangga iman kito takalo ka mati. Yo, Bu. Bu, Pak, ati-ati awak deh. Rancak-rancak mambaco kalimah la ilaha illallah tu deh. Jan sumbarang baco je ndak. Kadang dulu urang kalimah la ilaha illallah tu untuak paimbau cimangko guno deh, kai. Kadang nyo ratik tagak tu, la ilaha illallah, la ilaha. Beko nampak dinyo kini ko urang sadang manatiang nan lamak-lamak. Ditatiangnyo dek urang cimangko, kini ko limau manih, kini ko sagalo macam buah-buahan lah. Diimbaunyo tu sadang mambaco la ilaha tu, la ilaha illallah. Nampak lo, la ilaha illallah. Ado nampak ribok tu? Oh, ndak ado deh. Tadi siko mungkin ndak ado urang mambuek urang ndak. Resi nanah atinyo tu, ha. Ado kalau ado nampak dek awak takai tu, sabuik je lah ustaz atau labainyo. Salamaik-an kalimah la ilaha illallah ko baco dulu labai. Salamaik-an dulu kalimah la ilaha illallah ko baco dulu ustaz. Nah, baru salamaik kalimah la ilaha illallah, hanyo lah maimbau nan lamak-lamak ka duo anai. Nyo ado dalam ati tu, buk kari nan lamak-lamak tu, kecek atan kamari, kecek abih abu bukuah, kecek. Yo, kecek dalam ati, yo. Jadi, kalau urang nan takah tu ibu bapak, mako kito khawatir nanti maninggalnyo. Baa maninggalnyo tu, Ustaz? Namo bak jari, banamo jari kalingkiang, talatak dakek jari manih, baa pangana indak ka teleang, lah jaleh paiknyo kicek-an manih, jari banamo jari manih, talatak dakek jari malang, lah jaleh paiknyo kicek-an manih, itu tandonyo akanyo lah kurang. Jari banamo jari malang, talatak dakek jari tunjuak, kalau akanyo lah kurang, itu tandonyo indak makan pitunjuak. Jari banamo jari talunjuak, talatak dakek jari manih. Ini jari manih tu. Jari banamo jari talunjuak, talatak dakek jari ampu. Kalau iduik indak makan pitunjuak, bisuak mati manjadi antu. Lai namuah ibu bapak mati manjadi antu? Kalau di ambo ndak taluk mati manjadi antu doh, dialah indak bagai. Yo, Bu. Sabab kamatian ko, Bu, murah sangaik kini jo, Bu. Jan sampai manjadi antu mati ndak. Kadang elok jo ibu-ibu jo apak-apak kini nyo. Dapek je kaba bisuak pagi, "Ustaz, iyo. Basobok di Pasa Baso jo ambo, Ustaz, iyo. Nak Ustaz mangaji patang tu di Masjid Takwa Sungai Angek Simarasok, iyo. Lai dapek kaba, Ustaz?" "Indak." "Sia tu?" "Kaba e, Ustaz, ibu nan basanda di tonggak tu lah dulu," kecek. "Ibu nan ama tu?" "Ibu nan basanda di tonggak tu lah dulu," kecek. Jan caliak lo ibu nan basanda di tonggak tu, beko iyo lah beko. Ko contoh aja ko nyo, ko contoh. "Oh, ndak patuik doh, Ustaz." "Iyo, ndak patuik." "Baa ndak patuiknyo, Bu?" "Iyo, malam tadi bagalak-galak juo jo kami di Masjid Takwa, Sungai Angek Simarasok baru, Ustaz. Baa ko lah mati jo nyo pagi, Ustaz. Ndak patuik tu doh, Ustaz." "Iyo, ndak patuik." Cubo batanyo ka ibu bapak pado kini malam, galak e malam kini, mati e bisuak pagi, patuik tu apo indak? Galak e kini basanda-sanda di tonggak, mati e bisuak pagi, patuik tu apo indak? Boleh-boleh saja tu nyo tu. Baa boleh-boleh sajanyo, Ustaz? Galaknyo kan kini nyo ndak, basanda-sanda di tonggak. Mati e bisuak pagi, kan baa nah tu dak? Nyo nan indak patuik tu, ibu bapak, matie tadi pagi, nampaknyo malam kini bagalak-galak di tonggak. Ah, tu iyo nan talok namo tu. Tu antu namonyo tu. Dah talok namo mangaji sudah tu, mak. Bialah ambo pulang je lah. Antu ka diagiah caramah. Ah, tu mangkonyo kito persiapkan ibu bapak. Rabbana absarna wa sami'na, farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Wahai Tuhan kami, absarna, lah maliek kami, Tuhan, wa sami'na, lah mandanga pulo kami, Tuhan. Farji'na, mako kambalikanlah kami ka ateh dunia baliak, Tuhan. Kok azab dalam narako lah nampak di mato kapalo ambo, Tuhan. Kok pakiak mayik nan ado di dalam narako lah tadanga pulo di ambo, Tuhan. Farji'na, mako idupkanlah ambo baliak, Tuhan, ka ateh dunia. Na'mal shalihan, kami baramal, ai Tuhan. Andaikan ndak ado wirid pangajian di Masjid Taqwa Sungai, yaitunyo Sungai Angek Simarasok, ambo datang je lai, Tuhan. Ndak ado nan bana wirid, ambo bana wirid surang lai, Tuhan. Inna muqinun, sasungguahnyo kami lah sabana yakin mah, Tuhan. Kok yakin bana kito, ibu bapak, badan lah babulu, kaki lah am. Am kecek awak, go kecek. Am. Ah, jadi setelah awak dibaliaknyo dek Allah Subhanahu Wa Taala ka ateh dunia, ni bantuak urang eleh, Bu. Ah, badan lah babulu, kaki lah ampek. Kalau lah babulu badan awak, lah ampek kaki awak, liak muhai datang ka Masjid Taqwa ko lai. Manga datang kamari, tagak je awak kini ko di pintu masjid, digadonyo awak dek urang jo batu tu mah. Ah, tu mangkonyo ibu bapak, mumbang jatuah, kalapo jatuah. Hari patang mantari turun awan, ibaraik merah sago malam nan tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkauan. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah, ibu bapak, badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, sukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, ibu bapak, tibo di surau dibujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, ibu bapak, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang. Mairiang madok kiblat, diapik papan nan sahalai, badoro tanah panimbunan, tatagak mizan nan duo, manjalek jiluang hitam, doa dibaco pangabisan. Kalau lah sampai kito di siko ko, Pak, lah sampai kito di siko ko, Bu, ko nasi lah manjadi bubua ko mah, dak bisa dikembalikan manjadi nasi doh lai. Tu apo caronyo? Yang harus kito tanamkan dalam diri awak adolah, tolong kito istiqamah, introspeksi diri awak, dan sering-sering awak kini ko memuhasabah diri. Kan iyo, Mak, nak? Ah, itulah dulu pengajian nan dapek ambo sampaikan, mamak jo apak-apak. Dulang baliak pesan, yaitunyo Al-Imam Abu Alais. Yang partamo sakali, apabilo kito mamulai pekerjaan, tolong kito awali dengan bismillah. Yang kaduo, setelah kito selesai mengerjakan pekerjaan, tolong baca alhamdulillah. Yang ketiga, yaitunyo apabilo kini ko awak mangicek yang tidak baik, tolong capek minta ampun, astagfirullahalazim. Yang kaampek adolah apabilo kito maliek yang tidak kito suko atau yang tidak kito keingini, tolong kito baco la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kan yang mana? Apabilo kito berjanji, tolong kito mengucapkan insya Allah. Apabilo kito kanai musibah, capek kito mambaco inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dan salalu kito mambaco itunyo kalimah la ilaha illallah. Bapak Ibu, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boniah niakkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong. Salah nan di ambo nan batanam, kok elok rasonyo panyampaian ambo ko ibu bapak, tolonglah bawo pulang. Tapi kalau buruak, campakan capek. Yo, Bu? Yo, Pak, kalau buruak kaji ambo, campakan capek, ambiak nan elok, eh. Ustaz, iyo, lah ambo campakan nan buruak tu, Ustaz, tapi ndak mau hilang nan buruak tu, Ustaz. Baa caro lai, Ustaz? Ambo tunjuakan caro manyampakan nan buruak, weh, ibu-ibu. Bu, Pak, lai tantu bapak ibu caro manyampakan nan buruak, eh? Ambiak nan elok, tingga nan buruak. Ndak bisa ibu buang, bu tunjuakan caro mambuang, eh. Baa caro mambuangnyo, Ustaz? Beko tibo di rumah, pai ka lakang rumah, kalian lubang ciek. Yo, Bu, kalian lubang ciek, campakan nan buruak tu ka dalam lubang, tingga nan rancak, eh. Ustaz, kiro Ustaz, lah ambo campakan nan buruak tu, Ustaz. Tapi masih ado juo nan buruak tu lai, Ustaz. Baa caro manyampakannyo lai, Ustaz? Bo tunjuakan caro manyampakannyo ciek lai. Bu, Pak, ni tantu Bu caro manyampakan nan nomor 2, eh. Baa caro manyampakan nan kaduo, eh? Pulang baliak, tibo di rumah, di ma lubang nan awak gali tadi. Pagadang lubang tu saketek lai. Lah gadang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai. Ah, insya Allah hilang sadolah aneh tu, Ibu Bapak. Nasrun minallahi wa fathun qarib, wa basyiril mu'minin, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.